Niat hati ingin jalan-jalan pagi, namun ketika sampai di pinggir kali, mata saya tertuju dengan satu tujuan, yaitu burung mungil berwarna biru. Ya, burung ini adalah burung raja udang biru. Nama lainnya adalah kingfisher. Makanan kesukaannya adalah ikan-ikan kecil. Dia suka sekali bertengger di kayu ataupun bambu, sembari menunggu mangsa.